Kidam tangjang mi poni phat trogarni BJP Duarbagori Mondol atumta Ingdeng plikebra pho BJP Mahang kethekani katalon pon bangso katalon amai long Richard tok bi lapen BJP along kethekiding atum chetong dun BJP Mondol amai phu Sunaram Singh nar kachepahem phu pon amai long BJP Mondol chunbang Daniel Terang bensi alhi atuma phan ke pachinia sai dingpon ada por phai sirkeba por mithanga sai hemalong BJP alama pangjar pon lapen BJP founder atuma phan milur kaisi chikimo padopon jesemet bangso mailong BJP atum amorcha tin keja atum anche tongsi kewangji lok sabha akili ka hud polling station tinta kachepahai edji aphansi chethan chimompon Karbiang Autonomous Council in charge education Richard Tokbi pen lamthe kejai ponahut non kewangji jangmi poni phainer keparni pen campaign pangchengsi polling station tin nalongta Armu Ongdong pen munit pachetong nangchi lapen ward commissioner town chairman vice chairman anparta VDC chairman VDC members atum an sai klempa meji aphan sodak pen pachini pon kidam tangjang mi poni phai trogani bangso mailong bangkrip hosose akaprek asong jesamet congress EPHLC asong pen COC Duarbagori constituency along ning theklong asongja Richard Tokbi angno arjapsi BJP along chepok dun BJP Foundation Day ani asi Bharatiya Janata Party Foundation Day ani nitum Duarbagori Mondol BJP pen patir pi ponsi dak dolomara long nitum aso Foundation Day Foundation Day bipon lo lapen nitum ningarong pen dak kachetong Foundation Day dat kali bangsa me kibangji arni MP kilik ahud alam thesame itum joint extended mate itum Mondol pen hangponsi Sokti Kendro in charge page in charge lapen yo pilo borcha doan atum pen puching kichingwa chulong lo lapen kevangziar ni ke MP election Duarbagori pen ongdung avut palong ponsi itum Omor Singh Tisofan itum dak 6 ST parliamentary pen ke itum chutodun po Karlitang Rovelson Ronghang kichi la ke ningduglo athema people kalukson ke nitum BJP party vase ke lukson athelang like kakkozang long active chot kali elang like yo marchalong secretary nasin nitunge ningduglo la pen karjulong pen amatsinili Osi afan bitan lo dolomarao si afan arjulo la phi agotona ke pu asam anasi agotona do pusi kone boka kharo osi penili chikilong lo SP penitum chingkilo la pen nili VDC chairman town chairman atum afan to si ahem long ta me pahum ridam lo la pen SP pen sami birta la pen lam thin chipulo la pen dak osi moher ta me nili boka kharo osi fan funulo alang tumpulo prabjin pen longpo la pen suspect lo bang pli bang photo involvement da ke do tum pu alang li pen ang pachini lasi prabjin ben ne blok pu pu sia lang tum ne fan ang than lo la pen ning chelo la pen hola Rovelson Karlitang Rovelson rong hang ahem asora tum asomar inut tibigang kok lai ke ningduk pe kelam lo nitum thek an pen nitum party pen same chalana pun pu pu si lam thesni dola mara pen arji son rong phar Karbiang long live